Bangladeshi illegal immigrant no rwkhlainai. Tini haio Home Minister ni simi no yang saka ni simi no order phai phano chini haste o chwng samung aswk khaijakmani chwng nukya wngwi tongo government ni through se. Khe chwng kaham kheno sai mano omo hai bai chini je illegal immigrant ni jwngjal tongmani kaham khe solution wngnai ya na chini haste o hwnwi ani kha o le ma uansogo, nini uansukmung le tam bahai bo nwng comment khai sai khna di. Hwnkhe no chwng kaham kheno nugwi tongo tini hai o bomo hai bo wngwi tong. Khe boni bagwi no chwng tabuk twma bo sanlai tong hwnmale chwng kaisa separate state chwngno khai rw di hwnwi sanlai tongo. Phiya ba chini je sanmung bisingo no chwng je kwchang bai je ain ni bisingo chwng kaham kheno democracy no naiwi sanlai tongma bai no chwng kaisa accord sign rwlai kha. Phiya ba chini accord tabuk phano implement khaijak ya. Chwng miliwi no chwng borok je samani hai kheno election o vote rwui no kwplai khaiwi rw kha. Sorkar o hai haino India o achuk phikha, phiya ba chini accord tak phano chwng implement wngjak ya kho, chwng thwngjagwi tongo. Tani bangwi khe bono no chwng uansuknai. Khe naidi kubun state Manipur o naidi, Manipur ni youths rok bai khebo demand khlai tong, bai khebo borok no choba khailai tong. Petrol luwi no thwikhe thwi painai hino joto no gathering khaiwi no borok protest khaiwi no borok kheno aswk kheno dorok khe sanai tongo. Chini thani himmat de tong, sak sak petrol lunai, petrol luwi hor roi painai hi joto pal tongnai. Nainai di si joto no nainai di, boyos kaisa hwnmani hai youth mang no wngthana okra bo kwrwi borok. Youth mang kheno borok kheno omo hai khe choba khaio, omo hai khe protest khaio, omo hai khe borokni manthai no borok kheno omo hai kheno sanai tongo. Phiya ba chwng kheno borok se hai himmot kwrwi khaiwi sanmani bele muchungmani bele tongo, himmot kheno kwrwi wngwi tongo. Bwswk bo borok bai chwng sanmung bisingo pherlaiwi tong. Bwswk bo chwng borok bai bahai khe bo haino mano chwng kubun state ni borok North East bisingni bai kheno nirokni thwibo ba hor de kwrwi no ba bwsak de tungya. Noni jaga o norok twmani hakhe khaijagwi tong hwnwi borok bai khe question swngjagwi tongo. Borok hwnkhe borokni jaga o omo hai khe khaiwi tong. Omo hai khe khaiwi tong phano se borok bo aswk dorok khe choba khaima tongo, solution phaiya wngwi tongkho. Khe uansuknai bwswk khe choba ma khainai. Khe o choba rokno nugwi ale belai no ma khabaio, omo hai khe bwkha kwrak khaiwi no choba khaina, omo hai khe thansa khe chwng wngwi no bwkha thansa khaiwi no chwng choba khaina chini ha, chini dopha, chini jati ni bagwi, chini future ni bagwi. Nwng le bahai ma tong comment khai sai khna rwdi.